Изеннер, Руслан Николаевич. 11 класстағылар школаны тоозыбыстылар. Сірер че Хакас гимназиязы улуғ чолға нинҷе паланы ӱдезібістіңер? Изеннер. Пӱӱл пістің 76 пала тоосханнар 11 классты. Олар аймах пасха экзаменнер тутханнар уже, и пістің пастағын саны уже пар. Чахсы тутханнар орыс тілінең. Пістің ікі пала 98 баллға тутханнар, ікі пала 96 баллға. И пасхалары тоже мағат пӱс качествонаң тоосханнар. Анаң пу математиканың сархының базовый тигі кирек, базовый математика мағат тутханнар, анда пис ле, андағ основной оценка пістің, а профильный математика пістің мағат тутханнар, кем математический профильде ӱгренгеннер. Олардың тоже пӧзік баллар анда. И пӱӱл пістің 12 пала тоосханнар алтын медальнаң. Ол «За особый успех» адалча, федеральный медаль. Олардың аразында сигіс пала пістің «Алтын Хакасияның ізенізі» піди медаль адалча. Олар анда, оларға пу положение хоостыра, оларға кирек математика паза орыс тілі 75 балларға азыра тударға экзаменнерді. Вот олар пістің сигіс пала, ол піди подтвердились постарының ниме. А кем халған, олардың ікі, пір ле балл читпеді, аның ӱчӱн олар пір ле медаль тутханнар. Но олардың зато мындағ аттестат с отличием тіп адалча, пиргес оларға. Ну, мағат тутханнар экзаменнерді пістің, хайди тигі кирек, в основном экзаменнер результаттар килгеннер, ам ещё сахтапчабыс, но прайзына піс аттестат пу пятницада торжественно, хайди тигі, мындағ пайрам полған пістің выдали. Ну и пӱӱл пістің 23-те уже кибір пол парған. Пістің республиканың пастағы хығырған пістің ле пала нимес, пу «Алтын ізенізі» Хакасияның, прай республиканың хығырған 22 пала. Ну и пістің сигіс пала прайзынаңар. Оларды улуғлап, анда пу алтын медальның вручать полғаннар. Чылығ сӧстері, аның мындағ алғыстас сӧстері читіргеннер оларға. И пу улуғ чуртасха алғызы тоже читіргеннер андағ. Ну, тигі кирек, пістің палалар мағат экзаменнер тутханнар, олар сағыстығлар палалар. Пу пістің кибір полған, кем мағат ӱгренче, палалар мында халбинчалар. Москвазар парыбысчалар, Хызылчазар, аймах пасха город, мындағ чоон университетсер и институтсар. Хакас гимназиязында алтын медальға кем турысты, оларның аттарын адап пиріңер. Ну, пастағызы пістің, тигі кирек, ӱс класс тоос салған. И прай класстың тӧрт палы мындағ алтын медальның, мындағ хайди равномерно тигі кирек. Пастағы А класстың физико-математический профильдің пістің Адёшкин Василий, ол Нижний Тӧӧдің сыххан палы, ол пис класстың, кем пісті тоосханнар, пу палалар, олар пастағызын килгеннер пизінҷі классха пеер. Мының алнында піс читінҷі классха алғабыс. Аны чоохтирға кирек. Ол пис класстығ сығара пістің чуртаан, ӱгренген, піс аны ӱгреткебіс, тимнен салғабыс. И Адёшкин Василий, ол пу класстың, анаң Мамышев Владимир, паза Пастаева Алина, олох класста Тартачаков Дмитрий, паза пістің социально-гуманитарный профильнің, ну, хорыхчам, ниме, ундут саларға палаларды. Кичеева Ольга тоосхан, Тюкпекова Раиса, Тюкпекова Юлия, Кулумаева Карина. Олар утханнар аймах пасха олимпиадалар, конкурстар. Вася Адёшкин, чоохтирға кирек, ол лауреат пістің пу премия Хакасский республиканский общественный фонд одарённых детей, поддержки одарённых детей кирек, имени Катанова. И олар мағат ӱгренгеннер, и аның ӱчӱн піди кӧзіт пиргеннер постары результаттар. Ам кӧмес хомзыныстығ, что олар тоос салғаннар, парыбысчалар ам улуғ чуртасха. Ну, пазох мин сағынчам оларны алғыстирға, чолларың азых ползын, чарых ползын, прай сағыстары толзыннар пу чуртаста. Республика пазы пӱӱл пастағызына че школа тоосчатхан оол-хыстарны, ниме, чыып алған. Ол кибір чуртасха амны кирілче, аны хайди удурлапчазар, тузазы аның хайдағдыр? Ну, мин сағынчам, пу пістің пастығ, республиканың пастығы сағызы, и пу ол пасталыбысхан, пу республиканский чыылығ выпускниктерге пайрам салған, ол чахсы ниме. Ноға, мин сағынчам, палалар ол, пу пайрамды хаҷан даа ундутпастар. Анаң аймах пасха город, чон город, улуғ городта чуртап, пу институт, университет тоозылып, анаң сағыстары полар оларның, что мында чахсы оларға, ниме, киртінчелер оларға, ізенісчелер мында, и нандыра килерлер пеер. Потому что пістің чииттерді надо, ниме, пістің постары республика кӧдірерге кирек. Оларның пазында полар, что мындағ пайрам ирткен, анаң сахтапчалар мында Хакасияда. Ол мағат, и кибір пол парза, мағат полар, пу телевизорда кӧрчезер, хайда Москвада, анаң Санкт-Петербургта Алый парус, мындағ пайрам иртчелер. Ол уже чахсы ниме. Ол, ну, халар уже палаларда. Пӱӱлгі сығарыс сірернің уғаа турыстығ пол парды, 12 медаль, я, алтын, а тоғыс классты тоосханнар че 10 классха халарлар ба, алай оларның чоллары че хайди салылар? Ну, тигі кирек, пістің тоғыс класс кем тоосча, олар государственный итоговый аттестация иртчелер. Пу закон федеральный хоостыра государство пирчелер оларға основное общее образование. Аның соонаң олар постары сағынчалар, хайди поларға. Среднее профессиональное образование аларға, алай халарға гимназияда. Тигі кирек, пістің 10-ҷы классха ӱс профиль, че физико-математический, социально-гуманитарный, биолого-химический. Ол кибір пістің. И правительство постановлениезі пар. Аның ӱчӱн піс палаларды аймах пасха городтың, пу аймағынаң алчабыс 10-ҷы классха. Кем мағат тоос салған тоғыс класс. Анда экзаменнер поларға кирек, тӧртке или писке тударға, профильныйлар. Чоохтирға кирек физико-математический, анда физика, математика кӧрчебіс, информатика. Социально-гуманитарный, ол предметтер история, обществознание, орыс тілі. А биолого-химический профильге піс санапчабыс биология экзаменнер, химия паза математиканың. И пістің палалар, тоғыс классты тоосчалар 100 пала. А 10-ҷы классха піске ӱс ле профиль кирек ползар. Ам палалар кӧрчелер, хайди тоос салғаннар, и ниме, заявление пазарға, паспасха или пасха образовательный организация кӧрерге. Тузаланылых мағаа чоохтирға кирек, что піс хығырчабыс, кем мағат тоос салғаннар тоғыс классты. Июль айда піс чыылчабыс документтері, пу экзаменнің хоостыра результаттар, паза аттестат, ну, піс санапчабыс средняя оценка тіп аны. И, ниме, портфолио піди адалчалар. Анда чиңісче пу аймах пасха олимпиадалар, марығлар, хайда араласханнар олар, чтоб кӧзіт пирерге піске, піс санапчабыс аны оларның. И піс тоғынчабыс, правила индивидуального отбора тіп адалча олар. И пӱӱл піс ӱс класс алчабыс пизінҷі классха. Идӧк анда основной предметтерді баллар кӧрчебіс. Идӧк піс портфолио кӧрчебіс. И июль айда піс пу чаҷыннары чыылысчабыс. Иҷе-пабаларды хығырчам, ах килзіннер пу палаларның, кем сағынча пістің гимназия ӱгренерге. Анаң август айда пис кӱн, хайди тигі, пістің комиссия санапча и кӧзітчелер рейтинг. Кем рейтинг хоостыра кір парча, піс оларны анаң приказтаң зачислять полчабыс. И, ниме, ещё раз, хайди тигі, хығырчам, кем мағат ӱгренче, кем сағынча мағат тоос саларға и мағат университетке кіріп аларға, піске среднее основное образование тударға пістерге килзіннер, піс оларны ӱс профиль ӱгрет саларбыс анда. Чайғының пастағы айы тоозыл пари, сірернің анда лагерьлер тоғынчалар. Ол тоғыс узарадылар ба, алай пір ле сезонға кӧріл парған ма? Ну, пістің ӱс лагерь тоғынғаннар, эколого-краеведческий анда тоғынча, ікі лагерь тоосханнар, 21 кӱн смена оларның, «Юный гимназист», «Юное дарование» тіп адалча. Анда пістің 144 пала тынанып алғаннар. Ам ещё 20 пала пу эколого-краеведческий лагерьде, ниме, анда, ниме, тынанчалар. Хазыхтарын, ниме, кӧдірчелер. И аның ікінҷі сезоны 4 июльдаң піс городтың, ниме, совместный тоғынчабыс. Пу лагерь «Звёздный», анда смена, этнографический смена тіп адалча. Этнокультурное образование тіп сарханнаң че. Анда 100 пала пістің тынанчалар. Ол ікінҷі сезонда. Анаң пістің гимназияда, на базе гимназии, тигі кирек, Республиканский центр дополнительного образования детей, оларның анда тоже пір лагерь пар, тоғынчалар, «Шаг в будущее» тіп адалча. Ну, піди кӧрзе, анаң пістің же палалар андағ аймах пасха лагерьде чӧрчелер, спортивный ла сарханнаң, ікінҷі сезон, ӱзінҷі сезонға чӧрерлер. Наа ӱгредіг чылына тимненіс хаҷан пасталар, вот тыхтағ тоғыстары че хаҷан иділер? Піс уже пастал, пу тоғыс пасталыбысты, пістің ол кибір 10-ҷы класста палалар, кем тоосча сигізінҷі класста, олар піске полыс пирчелер. Пу мындағ побелка тіп адапчалар, мындағ ремонт. Ол ирт парды пістің прай ӱгредіг зданиеде паза интернатта, места общественного пользования тіп адалча. А піди пістің тоғынҷылар ам тоже пасталыбысхан, кӧместең, ниме, аймах пасха мындағ, ниме, тоғыс апарчалар. Ам пістің халған покраска тіп. Палалар ам парыбысханнар прай. Аның соонаң піс покраска итчебіс, потому что хаҷан оларды мында чарабас ол нимелер идерге. Ну, ам пістің халған покраска и пищеблокты мындағ косметический ремонт ит саларға. Анаң пістің сағыста пар чайғыда, пілбинчем, полар ба, полбас, но пістің ещё тоғыс пар, ниме, стадионда. Пістің пастығ республиканың піске сыйлап пирген же пу футбольное поле, мини-футбольное поле с искусственным покрытием. И ол стадионда тоже сағынчабыс пӱӱл чайғыда, а может, кӱскӱде, но пӱдір саларға. Ну, тиксі алза, ирткен ӱгредіг чыл сірернің Хакас гимназиязы тӧстелгеннең пеер 70 чылына чарыдылған, ол пайрамнығ чыл че хайди ирт парды? Ол мағат ирт парды, чахсы. Піс илбек тоғыс ит салғабыс пу тимненген хаҷан. Піс алғыс сӧстер читірчем пістің выпускник Мишаков Столбек Степанович, ол піске полыс пирген пу пістің альбом. 70 чыл Илбек Чаадаң, ниме, чиңісчі ровесница пістің гимназия. Анда прай 46 чылдаң 2015 чылға читіре прай выпускниктерді сомнар, прай списоктар тимнен салғабыс, фамилиялар прай анда пар. Анда мындағ архивнің сомнар пар, пістің коллективнің, пастағы выпускниктердің, пастағы ӱгретчілердің прай и кем пастағы полған директорды, прай сомнар анда пар, завучтар пар, и пістің пу чуртаста пістің пу тоғызын, ниме, сомнар тоже пар анда. «Гимназия сегодня» тіп адалча анда раздел. Ол улуғ илбек тоғыс, и кем выпускниктерге, кемге сыйлап пирчебіс, олар махтанчалар. Мағат ол тоғыс. Аның пу альбомның ла хоостыра, ниме, ӱгренерге палаларды можно. Ӱгредерге, кӧзіт пирерге, кем тоос салғаннар, хайдағ ам саблығ кізілерді пістің тоос салғаннар. Анда кӧп же хакас чонның саблығ артисттер, инженерлер, прай анда имҷілер, анда толдыралар. И хаҷан позым даа хығырчам ол, ниме, фамилияларда кӧрчем, анаң наа ниме сых парча, пірееде таныс кізілер, пірееде кем-то саблығ кізілер кӧрчезің, анаң точно пісті тоосханнар. И пу пістің улуғ пайрам ирткен пу драмтеатрда. Тоже пу тоғынҷылары драмтеатрның алғыс сӧстері читірчем и пістің Министерство культуры сарханы. Тимнен салғабыс и, хайди тигі, мині, пістің коллектив, ӱгретчілернің, воспитательлернің тоже, ниме, алғыс сӧстері читірчем, олар мині полыс пирген пу тоғысты апарарға. Оларның чох, мин аның постары, ниме, ит полбинчабыс мындағ пайрам. Алғыс ползын, Руслан Николаевич, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, и школаның чуртазы хоостыра прай сурығларға нандырып пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.